Хьайн ден тӀе даьлла хьан кхо. ХӀара боьха хӀуманаш вай къоман юкъахь юй дӀахоуьйтур ду вай, хӀорш совцо езий дӀахоуьйтур ду вай. Ахь сацийтахь со. Лаам лара со саца, хьан ден тӀе хьан кхо даьлла. Хьан йола ас таӀайо хьо сан йишин кӀант-м хьуна, сан йишин кӀант-м хьуна гӀенах гур вацара. Хьан йола ас таӀайо хьо, ма бехира хьоьга сан вашас, хьуна хьайна ма хаьа хьайга цо хӀун бехира, дика бехира. Хьан йола хьо нагахь санна таӀаяйта ас таӀайо хьо, сан йишин кӀант-м таӀор яцара хьо бехира цуьнга. Делера доьссинчу, Делан Къуръанора бакъ ма ду хьуна иза. Хьан йола ас таӀайо хьо баьхна цо цуьнга. Дика баьхна. Йола ас таӀайо хьо ма баьхна хьоьга. Хьайн ден тӀе даьлла хьан кхо. Кхахьпа. Сан ваша шен дийнахь бусулба ламазаш деш, Далла Ӏамалш еш, буьйсанна цо азан кхойкхучара лулахо швабра еттара цо тховх, мохь дукха чӀогӀа ма бетта ала бохуш. Тхан домехь мел верг гӀитта а веш, молла кхойкхуш, ламазаш деш ву сан ваша. Хьайн ден тӀе даьлла хьан кхо. Хьайн ден тӀе хьан кхо даьлла. Хьан кхо даьллийла хьайн ден тӀе. Хьуна даьлла хьайн ден тӀе. Хьайн ден тӀе яхийла хьан кӀега. Хьайн ден тӀе яхийла хьуна. Хьайн ден тӀе яхийла хьуна. Хьайн ден тӀе яхийла хьуна. Суна тӀе а ваьлла, дӀавижа ваьхьаш волу таг гайтахь суна. Хьайн ден тӀе яхарг. Честно. Со мел йолу хьуна тӀе хьо мила ву хаьа. Пизда ма яр йолу. Хьайн кхойгӀа ма байлахь, хьан ден тӀе хьан кхо даьлларг. Хьайн хӀун ю хоуьйтуш ала а олуш долу. Ас и мустабелла кхойгӀа батӀор бохь. Хьайн ден тӀе хьан кхо даьлларг хьо мишта деш хир ву сан суна тӀе вала. Хьуна даьлла хьайн ден тӀе. Хьан нанна тӀе ваьлла-кх сан да. ХӀорш ненан сий тӀе кхийда, хӀорш ворхӀ ден сий тӀе кхийда. Кхеташ шу? ХӀокхарна сий хӀун ю ца хаьа. ХӀара ша долу хӀума мархи баттахь дӀадоьдуш ду хӀара хӀума. ХӀара ша дерг мархи баттахь ду аьлча, нах теша-м ца теша. Валлахи, и хьан ма ду хӀокхара лелош дерг. Валлахи, бусалба а шаьш далахьара, шаьш нах елахьара, шаьш цӀена нохчий далахьара, кхара хӀума нинарш лелор ма дацара. ХӀара нах ас хӀунда гойту хаьа шуна дӀа? Нохчий нахала ма баба, хӀорш нохчий яц. Кхеташ шу, хӀорш нохчий елахьара, хӀара хӀуманаш кху чу кхочур яцара. Дика ю, дика ю. Мархи бутт ца бутт, ас иштта хьекхор долуш ду-кх хьо, проститутка. Муха кхийтира хьо? Муха кхийтира хьо, проститутка? Ас иштта хьекхор долуш ду-кх хьо. Мархи бутт ца бутт, хьайн вари де кӀига Ӏуьйга ма бай. Дика ю, хир йолуш ю. Иштта хӀокху чуьра ара а ца йолуш, хӀокху чохь хир йолуш ю-кх со. Шу кӀант ялор ю шуна хӀара санниг, тахана вай нахана хӀуй дӀа ца хаийтахь. Шу кӀант ялор ю шуна хӀара санниг, тӀаккха шу кӀантана тӀе пӀелгаш хьийжор ду. Я шу йоӀ гӀур ю хӀара санна йолчуьнга, тӀаккха шу йоӀана тӀе пӀелгаш хьийжор ду. Хьан боху декъаза пайда боцуш, боьрша воцуш лелла волу. ХӀун нах динчуьнга маре ма йогӀу шу йоӀ бохуш. Шуна оьшу и санниг? Валлахи, ца оьшу. Шуна а ма ца оьшу, цхьаннена а ма ца оьшу. Цундела хӀара нах юй дӀахаийта дезаш ду, хӀара нах нахала езаш ю, сан мнение иштта ю. ХӀара шарам ца леладой, хӀара хӀуманаш вай къоман юкъера дӀайойр яц, хӀорш вай къам сийсаздан арайовла хӀуманаш ю. Цундела тахана дуьйна дахьа, TikTok чохь прямой эфираш еш йолу боьха хӀуманаш юй, ларлойла шу, хӀокху чу кхочур ю шуна шу. ХӀара боьхалла мер яржош верг вуй, ларлойла шу. Доска позора чеченского народа аьлла канал а дина, оцу канал тӀе иштта дӀаеттар йолуш ю шу хӀуманаш, цӀа чуьра дӀайогӀур йолуш яц. Дила хӀинца массо а Макаловский волчче цунна подписке гӀо, чӀогӀа хьекъале хӀума эли цо.